Tanyoe bèk alergi deungon gara-gara na media-media nyoe. Hanjeuet peuleumah-peuleumah bak Facebook. Pakon hanjeuet peuleumah Facebook? Nyoe Facebook jih nyan. Jak tham lé ureueng na jok seudeukah beu keu aneuk yatim nyan peuleumah bak Facebook, ria hana mo. Ka göt kah meukajok tan, ria tan kajok pih han. Mampu acap tan, pulsa droe tabeh, péng-péng droe tabeh, cit pungo peugah nyan. Ha, meunoe mantong, meunyo ka memang iri keu kamoe na meusantun yatim, mubi sit keu kah, kajak keunoe ngon tasantun meusigoe. Hai nyoe, hai brigade. Tanyoe tapeubuet nyoe keu dakwah, tapeuleumah. Keupeue teuh amé aneuk yatim meulasak, ngat geuturi lé ureueng nyang dam nyoe aneuk yatim, bèk buta. Ngat taturi. Oh, ilôn kuturi aneuk yatim gampông droe ku. Neuturi, bahkan ileukeue rumoh droeneuh. Tapi droeneuh, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," kamu itu penipu. Pengkhianat. Seumayang na, desya pih na, taibadat na, peue laén pih na tapeubuet. Nyoe salah. Beutaakui, uroe nyoe lé geutanyoe tapeubuet-peubuet nyoe, dan lôn pih nyoe lôn deungoe ata peungakuan ureueng ramé-ramé. Alhamdulillah, biya, ngon ramé-ramé uroe nyoe peuék-peuék bak media masalah santunan aneuk yatim ka mulai udeb. Nyoe han seb ngon malam nyoe, aneuk muda. Nyoe kupeugah bak droe keuh. Meunyo teukeudi hana kapatéh, bèk lé katelepon lôn mulai malam nyoe sampai ngon meuninggai. Hana urusan lé lôn ngon awak kah, kabeh. Ha, kabeh judul. Nyoe kan ka lheueh malam nyoe. Nyoe malam nyoe na tajok ala kadar. Nyan na aneuk yatim nyang kawan nangku nyang ija krông nyang ikubah kuro raya beuh, hana patéh tanda. Na seudeh teuh. Ilôn kungieng Pak Hidayah. Na aneuk yatim sajan lôn, lôn bloe bajèe barô. Kon meuhai that. Ukoran na péng tanyoe. Nyang nan bajèe barô na cap. Na aneuk yatim sajan lôn, óh watèe ithok bajèe nyan, cap-cap han ilheueh. Nyan ban han teumieu. Lôn peugah, "Hai nyak, pakon hana kapluek cap?" "Bèk tapluek, biya hana hi barô." Rupa jih barokon bajèe gob jok ithok. Bajèe tuha gob. Seulama meuninggai yah nyan barô ingieng bajèe barô. Bagaimana miris dan sedih kehidupan mereka. Nyan patéh ngieng-ngieng lé, ipakèk ija krông han ilheueh cap. Beutôi-beutôi lôn peugah han patéh ngieng-ngieng keudroe nyoe. Malam nyoe neujak, malam nyoe na aneuk yatim, ipakèk ija krông na cap bak punggong. Han ilheueh cap nyan. Dan ipeuleumah bak ureueng laén, lôn na ija barô. Tiang ladôm, lôn kalon idéh dayah. Tajok ija dayah. Titangieng hana lé ija, ka tamita, pat nyang mungken, lôn lakèe bak soe nyang tem bri, lôn cok ija nyan, lôn jok keu aneuk yatim. Ijih mantong na ija sajan nyang tatajok buleuen nyang ka u likot. Han ithok keudroe. Geujak nèk i u dayah gak saweue jih, icok ija nyan, iyue puwoe u gampông. Nèk, ija nyoe neupuwoe neujok keu adé. Sira iklik teupeue peugah. Weueh teuh. Nyoe kan peulaén. Ilôn kupeugah nyoe mak, kan ka jeuet beu-o ku ilôn kupeugah-peugah bah aneuk yatim, jantongan lôn. Karena ka meuthon lôn kalon. Uroe-uroe malam sajan awak nyan tamudeb. Wajarlah. Biet-biet meunyo teukeudi hana udeb peurasaan geutanyoe, ka salah rayeuk udeb geutanyoe. Nabi neupeugah, "Meunyoe até gata batat that han teuingat keu akhirat, hana leumoh peurasaan gata, jak cok aneuk yatim. Meunyoe aneuk yatim tapuwoe u rumoh, ngon kareuna Allah, peurintah Rasulullah, hana ubat." Nyan teungku ka susah tamita ubat.